Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi, le 6 Out. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lapolis i rikord uityenm aksidan fatal ki'n arive Baie Ste Anne Praslin, viktim i en garson 17 an. En nouvo lasosyasyon, Lasosyasyon Bann Viktim, i formen avek bi asiste bann viktim ki'n sibi labi drwa imen anba ansyen gouvernman. Labank Santral i konmans pran kont bann larzan aletranze ler i estim reveni ki lendistri tourizm i zenere. Nou pas lo bann detay. En garson 17 an in perdi son lavi letan moter ki ti lo la ti al tap avek en pick-up. Sa aksidan ti ariv ver 7 er bomaten ozordi, zis akote laboutik ISPC Cap Samy dan distrik Baie Ste Anne. Sa i uityenm aksidan fatal ki arive lo semen depi konmansman sa lannen. Lo Praslin, dan ver 5 er edmi apremidi ozordi, se ti avek bokou lemosyon ki bann dimoun ki ti konn sa garson ki'n mor, ki ti'n rasanble dan landrwa kot aksidan ti arive. Zot ti pe fer lapriyer e serten ti pe met fler an son memwar. Depi ler mon'n vin reste Praslin, mon'n konn li. Darius i en bon dimoun, en bon dimoun vre. Mon pa'n ekspekte i pou ale koumsa. Apre, e toultan en keksoz Darius in dir mwan, i dir mwan koumsa, toultan i dir mwan koumsa i pou mor zenn, i pou mor zenn. Mon pa konn akoz in dir mwan i pou mor zenn, e lo son moter keksoz ki i kontan. Yeah, mon konn Darius, pa toulezour i vin kot mwan, i vin koup seve. Me pour de mwan mon pa'n war li mwan. Zis yer in vin kot mwan, in dir mon donn li en pli zoli fet ki mon kapab. Well, mon'n asize, preske 1 erdtan dan latet. Nou'n donn poum, apre i dir mwan, tanto nou a war kot show. Mon pa'n ale mwan. Selman apre lot la, in vini, vin kriy mon zwer ki la. Koz mon zwer ti pe la o mwan, bezwen an menm ler, ler ti pe koz ek li, zot in ale lo moter, mon'n tann zot. Me konmsi, ali li kas mon koul, ki toulezour mon pe zwe dan latet, mon still ankor pe santi, konpran mwan? Koz yer, dernyen koup son seve, wa, ankor still mazin li, kas mon koul en ta. Letan mon'n vini, mon'n get sa kalite aksidan ki'n arive. Mon papa i call mwan, i dir mwan koumsa, vin kot lopital. Prezan mon'n ale. Letan mon ariv laba, mon pe marse, pa ankor ariv kot lopital, in dir mwan koumsa mon kouzen in fini kit mwan. Prezan yer swar, in vin kot mwan, mon ti pe asize. In la, in la ek mwan, la pe fer mwan malis. Mon dir li relax. In dir mwan koumsa ki deal menm. Donn mwan en soulye, mon pe al out en kou, pe al Oxy, mon dir li koumsa be ok. Mon a gete, mon a donn ou en soulye, i dir mwan koumsa, be fer sir premye mon senn out, mon dir li be ok, napa problenm. Mon organiz ou tou deal. In vini, in la ek mwan ziska 2 er bomaten. I la, in kit, letan 2 er bomaten kit kot mwan, i dir mwan i pe al kot enn son dalon. Apre mwan, mon'n dormi mwan. Bomaten mon papa i vini, lev mwan, i dir mwan mon kouzen in fer aksidan. Mwan, mon konn li depi lontan, ti lekol Baie Ste Anne ansanm ek nou. E dan boner, yer, ti pe fer bann drift, demann li ki latak tel, tel mannyer. E la ozordi, mon tande zenn ane in kit nou, gran maya laz, Baie Ste Anne, tou deal ansanm. E mon demann zwer ki Bondye a beni li, kot i ete laba. Vis Prezidan par enterim nouvo lasosyasyon, Lasosyasyon Bann Viktim, in dir ki sa lasosyasyon pou pli byen kapab ed bann viktim ki'n sibi labi drwa imen anba ansyen gouvernman. Régis Francourt ti pe koz kot en konferans lapres ki'n fer, ki ti fer kot Chili Bar, La Louise, yer, pour donn detay lo sa nouvo NGO. Manm egzekitif par enterim sa lasosyasyon in osi remersye Chairman TRNUC ki son manda i terminen lafen Out. TRNUC pou prezant en rapor provizwar avek Prezidan Mardi. Prezan kot konferans lapres ti bann manm egzekitif par enterim nouvo lasosyasyon ki'n formen avek bi asiste bann viktim ki'n sibi labi drwa imen anba ansyen gouvernman. Sa bann manm egzekitif par enterim i bann ki lo komite bann viktim ki tonm anba parasol TRNUC. Vis Chairman Régis Francourt in dir ki en lasosyasyon i pli byen plase pour ed bann viktim. Nou pa ti pou kapab raise funds, nou pa ti pou kapab annan membership. Si nou ti anvi al asosye nou avek Amnesty International, ti pou difisil. Me la, konman en asosyasyon endepandan, en NGO, nou annan plis liberte pour fer en kantite plis. Chairman par enterim Lasosyasyon Bann Viktim, Barry Lane, ti fer en prezantasyon ki ti osi enkli bann rekomandasyon parmi kreasyon en trust fund. Wherever the government gets the money, that money goes into the trust fund. Whether it comes in as they sell an island, they put the money in there, or somebody who's very rich donate a few million, they put it in there. Wherever it comes from, we have a trust fund. And we're just asking that one of our members should be on the board. Ti osi moman pour manm egzekitif par enterim lasosyasyon, lo par tou bann viktim, remersye Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, ki son manda i ekspekte terminen lafen Out. Madanm McIntyre ti osi fer en mizazour lo rapor provizwar ki TRNUC i ekspekte prezant avek Prezidan Mardi. It will contain volumes 1, 2, 4 and 5, and part 1 of volume 3. The rest of volume 3 will hopefully be submitted within the next few months. There's 370 cases that we have. 126 have been completely agreed by the whole Commission. There's 100 that are drafted and that are pending before the national commissioners. There is another 68 that are in the drafting stage, waiting on little bits of information, and there's around 80 that will need to be started. Sa i vedir ki TRNUC pou kontinyen son travay apre le 9 Out. We had a situation before where the two commissioners resigned, and we had an issue then of whether or not we were properly constituted, and the legislature made a decision or passed a law that said we're properly constituted, and for everything we did previously also, we were properly. So they made it retroactive application. So I'm confident they're not going to allow this to fall by the wayside at the 11th hour. I osi annan sa kestyon lenplimantasyon bann rekomandasyon ki TRNUC in propoze, sa pou fer par en antite ki pou siksed TRNUC. Msye Franco in dir ki zot konfidan ki bann reparasyon pou ganny fer akoz lalwa i dan zot faver. Nou annan tou sort ka, bann case review, ok, ki'n arive partou, ki dan Lafrik, yeah, ki Sri Lanka, ki Lamerik. Si zot in sanz zot lide, pour okenn rezon zot in sanz zot lide, nou annan ase kontak, then nou a challenge zot dan bann lakour enternasyonal. Labank Santral in adopte en nouvo metodolozi pour estim reveni ki lendistri tourizm i zenere. Sa pou pran kont bann larzan ki reste aletranze, me Labank Santral in fer kler ki sa i pa vedir ki tou sa bann reveni pou neseserman rantre dan lekonomi pei. Sa metodolozi ki'n ganny revize ti ganny prezante avek lapres Vandredi apremidi. Dan lepase, ler in fer lestimasyon reveni lendistri tourizm, enn bann pilye lekonomi Sesel, Labank Santral in toultan pran kont selman bann reveni an deviz etranzer ki pas atraver sistenm banker e bann biro desanz. Pandan bokou lannen, in osi annan konsern ki sa reveni in ganny souzestimen e pa ti pe neseserman reflekte vre valer reveni atraver aktivite tourizm. Sa bann statistik i esansyel dan konpilasyon ek piblikasyon sa ki apel balans peyman, kot Labank Santral i rekord bann tranzaksyon ant Sesel e larestan lemonn. Me depi 2016, sa labank in konmans demars pour reviz metodolozi ki servi pour kalkil sa bann reveni. Se sa nouvo metod ki'n ganny adopte pour kalkilasyon reset sa lendistri pour premye kar sa lannen, ki'n fek ganny pibliye alafen mwan Zen. Bann statistik pour lannen 2016 a 2021, ki an milyon dolar, in osi ganny revize an servan sa nouvo sistenm, ki'n osi ganny laprouvasyon Fon Moneter Enternasyonal. Sa i parmi bann lenformasyon ki ekonomis Labank Santral, Audrey Rath, e statistisyen Terence Payet ti prezant avek zournalis. Kat konponan reveni enportan ki ganny konsidere dan sa kalkilasyon i lakomodasyon, si viziter i servi bato pasaze oubyen avyon domestik, e tou lezot depans ekstra ki zot fer, tel ki ler zot al bann ekskirsyon, al dan restoran, aste takeaway e lwe loto, parmi lezot depans. Premye Depite Gouverner Labank Santral, Msye Brian Comettant, i dir ki sa nouvo metodolozi pa vedir ki plis larzan pou aprezan antre dan lekonomi, me ki toudmenm anmenn lezot benefis. Ler nou ti pe estimate tourism earning, vi ki lotel i en konponan enportan dan sa sekter, ki nou ti fer, nou ti pran lakantite larzan ki sa lotel i vann lo marse deviz, apre lakantite larzan ki ti antre dan son kont deviz, pour i ti konte konman tourism earning ki sa lotel in kontribye pour pei. Dan sa nouvo metod ki nou'n fer, nou dir, ok, sa lotel li, kantite lasanm i annan ki i pe vann, kantite lasanm ki pe ganny okipe, apre ki rate, basically pri sa bann lasanm. Nou pran sa, nou fer en pti kalkil, nou konnen kantite larzan ki sa lotel i sipoze pe kontribye. Prezan, ki arive, dan sa nouvo metod, napa okenn neseserman tranzaksyon larzan ki arive. Me selman nou ler nou gete, nou dir, ok, si ou annan sa kantite lasanm, si ou pe charge sa rate, si ou pe resevwar sa kantite touris, then ou sipoze, an teori, pe ganny sa kantite larzan. Kot sa larzan i ale, nou pa'n al dan sa direksyon pour al gete kot i store sa larzan, si i antre Sesel, i pa vini. Me selman nou, nou pe dir, baze pirman lo lakantite lasanm ou room rate, apre lakantite viziter ki ou gannyen, then sa lakantite reveni ki ou sipoze pe kontribye dan sekter tourizm. Selman, kekfwa, nou ti mazinen pour dir sa kestyon pou vini, e lakestyon se, eski Sesel vreman pe benefisye avek bann lendistri koumsa, ki sa larzan i reste deor? Nou pou dir en kote wi, akoz si ou get bann statistik ki nou annan la, lenformasyon, en lotel li, ler i pe operate Sesel, laplipar fwa i pou vann forex lo marse Sesel, akoz i pou bezwen kouver son depans an roupi. Apre osi, i pou enporte. Ki nou pe vwar bann lenformasyon ki nou annan, lamazorite lotel pa neseserman pe aste forex dan marse ki nou war, selman i annan lenportasyon ki pe vin kot zot. Prezan, then, the assumption se zot pe servi zot larzan ki zot in earn pour Sesel, zot in vann zot lotel, zot lasanm Sesel, pardon. Prezan zot endirekteman, zot pe servi pour enporte. Ki fer ki zot pa pe neseserman vin lo marse deviz domestik pour zot vin aste deviz, pour zot fer lenportasyon. Dan sa sans, pei i kontinyelman benefisye. Selman lakantite, par egzanp, a sa pwen nou pa pou kapab dir osi Sesel pe perdi ou pe gannyen, me selman nou vwar pour dir i annan serten tranzaksyon ki kanmenm i reste deor, i annan serten benefis ki pei i gannyen. Selman dan lepase, i annan bokou proze, bokou demars pour fer ki bann larzan ki sipoze pour Sesel, i antre Sesel. Eski sa pe kontinyen oubyen? Non, sanmenm sa, I mean, sa i, nou legzersis i pa'n al dan sa direksyon. Nou legzersis se pour nou se estime ki kantite nou krwar pei, sekter touris pe kontribye dan lekonomi Sesel. Nou pa'n al sa direksyon. Konmsi nou pa pou kapab, at sa pwen, dir se ki nou pa ti involve dan legzersis pe fer ki larzan retourn Sesel. Akoz sa i en issue ki en pti pe beyond nou manda ler nou'n fer sa legzersis. Nou pa'n al dan sa direksyon. An servan ansyen sistenm, Labank Santral i dir ki ti pe kapte selman anviron 70% reveni total sa lendistri pandan sa dernyen 6 an depi 2016. Lannen pase, par egzanp, kan pei ti an plen pandemi COVID-19, ti annan en pli gran lekar, kot 47% bann reveni pa ti ganny kapte. I annan pour fer avek bann kantite, kalite lasanm ki ti available. Akoz parey ou konnen ler COVID ti tape, i annan bann, par egzanp, bann pti guest house, zot pour zot, zot health requirement en pti pe pli difisil pour zot mete, tandis ki lotel, zot pour zot, an relatif, zot ti pli gro, i ti pli relativman pli fasil pour zot met an plas sa bann kondisyon lasante, ki fer pour dir zot, zot ti kapab pe kontinyen ganny serten viziter, tandis ki parey pour bann pti guest house, zot ti ganny en pti pe plis challenge pour zot kapab vann zot lasanm. Dan sa sans ki prezan ki'n fer in afekte sa ratio en pe. Labank Santral i dir ki sa nouvo sistenm i osi ekspekte ede pour redwir defisit lo serten son bann kont. Capital account. Prezidan Ramkalawan, o non pei, in remersye Sef Egzekitif sortan Nouvobanq, Ahmed Saïd, pour son kontribisyon pandan ki'n dan sa pozisyon. Prezidan ti akeyir Msye Saïd State House yer lo son vizit adye. Lo son kote, Msye Saïd in eksprim son gratitid anver gouvernman pour sipor ki'n donn li pandan ki ti pe desarz son responsabilite e in ofer pour kontribye volonterman dan nenport fason ki i kapab pour ed pei. Msye Saïd ti pran son retret konman Sef Egzekitif Nouvobanq lafen Zen sa lannen, apre 32 an servis. Se Christophe Edmond ki ti premye depite gouverner Labank Santral ki aprezan Sef Egzekitif Nouvobanq. Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal in apremidi al vizit de baz militer Lafors Defans. Sa in kot baz Lafors Aeryen Pointe Larue e en letour lo baz Ile du Swet. Sa komite ti answit al vizit baz lantrennman militer Barbarons. Chairman sa komite, Clifford André, i dir ki zot in ganny en pli bon apersi lo depans e kwa ki neseser pour Lafors Defans Sesel vin pli efikas. I enn bann vizit ki'n enteresan, akoz bi sa bann vizit se pour nou familyariz nou lekor e vwar en pti pe ki bann konstrent, ki bann depans ki militer i fer, e pour nou kapab demen letan zot vin Lasanble, pour nou kapab konpran pli byen e pour nou kapab zistifye sa larzan ki nou donn militer. Leta bann landrwa i en keksoz ki konsern nou. Konsern nou akoz i bezwen annan bann renovasyon, i bezwen annan bann mentenans ki ganny fer. Lespas i en pti pe limite, e alors i enportan pour nou kapab osi vwar e travay avek lotorite pour gete ki mannyer sa bann keksoz kapab ganny amelyore, lespas ganny amelyore pour ki travay e travayer i santi zot en pe pli konfortab pour zot kapab delivre pour nou pei. En labrous dan domenn maritim in pibliye pour sa ki enterese pour al pli lwen dan domenn konservasyon resours lanmer. Sa progranm i en kolaborasyon ant plizyer partner tel ki Wise Oceans, UNICE, C4 e GVI. I pe donn sans en zenn ou en lot endividi ki annan en pasyon pour lanvironnman lamarin pour al pli lwen, parey mon'n dir, dan zot karyer. Zerb lanmer pe redwir globalman akoz lefe sanzman klima. I ed ekosistenm parti dioksid karbonn dan ler. Resers lo zerb lanmer i enn parmi diferan proze ki bann apranti dan progranm labours dan domenn maritim pe travay lo la. The seagrass is type of ecosystem that lasts for thousands of years. So it has been here in Seychelles since the beginning of Seychelles, when the Seychelles split from the African continent, and it's gonna remain here if we care about it, if we don't allow too much human development on the coastline. So it's important that not only our generation learns about preservation, but future generation takes care also of this environment. Apard travay teori, sa bann formater i osi kolekte zerb lanmer pour zot travay pratik pour evalye ki kantite zerb lanmer i annan dan Sesel. En lot proze ki bann apranti pe fer i Ridge to Reef, kot zot kolekte bann esantiyon sediman sorti dan larivyer. Kordinater proze konservasyon zil kot UNICE, Joseph François, ki pe asiste zot. La nou dan en rezyon Anse Royale ki nou apel Dan Kre. Dan Kre i dan leo Mon Plaisir. E nou rol isi nou, se ki nou pe al map sa larivyer depi son sours ziska dan delo sale kot i fini. E toudilon sa larivyer, nou pe al pran kont ki kalite vezetasyon ki annan de kote sa larivyer. E nou annan en metodolozi kot nou pran pye dibwa pli pros e apre pye dibwa pli dominan ek sa larivyer. E apre nou pran en sample delo pour nou ale dan lab, pour nou analiz kalite sa delo, pour nou konnen en pti pe ki nivo polisyon ki annan dan sa delo, oubyen ki kantite pir ki sa delo i pir. Sa pe donn mwan plis sa leksperyans li menm li, lo mannyer nou pou konserv nou lekosistenm li menm ki nou pe gete ki Sesel, nou depan gran, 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 gran bout lo lekosistenm li menm li. E si nou met plis lanfaz, nou sey organize, nou sey aranze, nou anvoy nou parol pli lwen, ou nou kapab bouze zis parey sa bout la, kantite landrwa polisyon, dimoun i asiz lanmenm zot bwar. Ou vreman fodre arete, annou rod en fason pour nou sey anpes sa bann dil ki byento nou kapab war antye la i flourish konmsi ou ganny mwan, pa zis pou zoli. Apre ki zot in fini kolekte sa bann esantiyon, zot retourn dan laboratwar pour fer plis tes pli tar. Marielle Corgat, ki an se moman pe fer son formasyon avek Wise Oceans kot lotel Four Seasons, i eksplike akoz in swazir sa progranm. Mon'n deside pour join sa scholarship akoz i en bon loportinite ki Wise Oceans in ofer nou avek mon bann koleg. E osi pour nou devlop nou abilite e anmenmtan prepar nou pour en bon karyer dan domenn lamarin, sirtou ki mwan, mon ti a kontan dan lefitir en zour vin en marine biologist or conservationist. Ki nou'n fer atraver sa progranm, se ki nou'n devise li okour 9 mwan, e otour sa 9 mwan, nou bann trainees, basically, pe ganny plase, nou kapab dir an gro, avek sa bann lorganizasyon, e travay ki sa bann lorganizasyon pe fer dapre progranm ki nou'n divize an gro, sa bann trainee get involved ladan. Wise Oceans i annan bokou lespwar ki sa progranm pou kontinyen, e lannen prosenn, an Fevriye, zot pou reviz sa progranm e gete ki mannyer zot kapab fer pli byen. Zot osi annan plan pou akeyir plis apranti. Dimoun ki enterese i kapab fer laplikasyon atraver zot rezo sosyal oubyen sit web Wise Ocean Seychelles. Bann Seselwa ki'n servi dan Larme Angle i ganny onore dan piblikasyon en liv, Veterans Voices. Dan sa liv, sa bann veteran i partaz zot leksperyans, serten ki plis ki 80 an pase. Sa liv i en kontinyasyon zefor Biro O Komiser Britanik pour rekonnet servis sa bann veteran. En koleksyon portre ki rakont lavi en group fanm ek zonm Seselwa ki'n servi dan Larme Britanik. Serten sa bann portre ti tire avan e pandan Dezyenm Lager Mondyal, me laplipar ti apre sa peryod lager ki'n mark listwar lemonn. Sa enn ki la ti an 1972, Oman, Justin Mémé, dernyen lo kote drwat, sel Seselwa ki ti pe servi dan Larme Angle laba sa letan. Justin ti en ners e ler i ti zwenn Larme Angle, in kontinyen son karyer dan sa menm laliny. I belong to the medical corps, the medical service. So there was like a surgical team that got sent over. That's to look after the injured soldiers or whatever help they need. If you have to go to a conflict zone, if your surgeon, the officer, the doctor, the surgeon get killed during that conflict, at the time you're there, you have to take over and help as much as you can to render first aids, just to save people's life. So that in the army, what is an operating theatre technician does. E son servis dan larme in anmenn li dan plizyer pei kot in kree bokou memwar. I went to Germany, to Berlin. At the time, Berlin was divided with the Russian, the British, the American. So I went into the British section of Berlin. They had an army hospital. From Berlin, I went to England. In the army, you get posted somewhere else nearly every 3 years. Very rarely you stay in a place more than 3 years. So we were there, and then I got posted back into England again. So we all over the place, back and forth, back and forth. And yes, we got posted back in England, so we were there for another 2, 2 and a half years, and we got posted to Hong Kong. That was my best posting, Hong Kong. It was marvelous. Memwar Justin dan larme Angle, osi ki pour bann lezot veteran ki'n servi dan lafors militer Angle dan plizyer pei ki Angle ti'n kolonize, in ganny pibliye dan en liv apele Veterans Voices, oubyen Lavwa bann Veteran. Sa liv i rakont parkour sa bann zenn fanm ek zonm depi ki zot ti zwenn larme Angle. Sa ti ariv an 1960, apre ki servis nasyonal an Rwayom Ini ti'n arete, gouvernman Angle ti apros bann pei Commonwealth pour rod volonter pour zwenn lafors arme Angle. Plizyer Seselwa ti reponn sa lapel, lanons ki ti pibliye dan zournal Bulletin sa letan. 536 zenn ti fer laplikasyon, ladan 94 pa ti ganny aksepte akoz zot laz ti'n swa sot 25 an ouswa pa anba 17 an edmi. Premye group 34 Seselwa ti kit Sesel, ki sa letan ti en koloni Angle, en zour Dimans le 9 Zilyet. Zot non osi ti ganny pibliye dan zournal Bulletin. Well, we left here on the 25th of July, very naive. Went to via Mombasa and on the Caranja, and were there for, well, it took 3 days to get to Mombasa, and from Mombasa we took the overnight train to Nairobi. Eileen Ferrari Stewart ti zwenn Queen Alexandra Army Nursing Corps pour kontinyen son karyer dan nursing dan en lopital lo ward zanfan kot in travay pour 3 an, en profesyon ki ti konmanse a laz 17 an Sesel. I ankor gard paspor ki ti servi ler i ti kit Sesel le 25 Zilyet 1961. Kot son lakour Glacis, kot i pe reste avek son msye, i partaz son memwar konman en zofisye dan larme Angle. I ankor rapel tre byen son premye leksperyans dan en pei etranze. November, I was sent to Catterick in Yorkshire. Now that's where all the mishaps happened. The mishaps happened. I was told I was going to Richmond, Catterick via Richmond. Now Richmond, I didn't know there were two Richmonds, one in Surrey, one in Yorkshire. Anyway, took the train from Aldershot to Waterloo. Waterloo, I got on the underground station, a train going to Richmond. And they told me it would take 6 hours to get to Catterick, you know, to Yorkshire. About 20 minutes later, I was in Richmond and I was in tears. One of the guards there on the station came to me, he saw me crying, he said, "What's the problem?" Eileen i dir ki pandan son servis dan larme Angle, in fer bokou zanmi. I got to Richmond, luckily, in the same compartment in the train that, you know, I was, were two WRAC girls going to the same camp as me in Catterick, because I was worried. I said, "What do I do now?" I'm very naive, from Seychelles, you know, never traveled by train or anything like that. I was petrified. I dir ki i ti pou kontinyen travay si i pa ti'n marye. Sepandan, i ti ganny sans pour travay pour 6 mwan an deor son kontra 3 an, avan ki i ti bouz Lye Mine pour al zwenn son msye ki ti osi pe travay dan larme laba. Eileen ti parmi bann veteran Seselwa kot seremoni pour lans liv Veterans Voices ki ti fer kot rezidan O Komiser Britanik. That's Joe, and that's Serge Pool. I don't know this one. That's Justin Meme. That's Machot. What was his name? I can't remember his name. Nou ti anvi rekonnet sa sakrifis, sa servis ki bann Seselwa veteran in donnen, in fer avek British Armed Forces depi lontan, depi First World War, Second World War, Falklands Conflict, konmsi pour en bon pe lannen, i annan Seselwa ki'n kit pei, ki'n al Angleter, konmsi pour travay avek zot bann kanmarad British, konmsi dan British Armed Forces. Nou ti anvi rekonnet sa ki zot in fer pour nou tou. Pa zis pour Sesel, pa zis pour Angleter, pour lemonn antye. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki osi en veteran ki'n servi dan larme Angle, ti asiste sa resepsyon. Sa aktivite i ekspekte vin en levennman ki pou fer tou le lannen. La, nou annan en manm nou lekip, Jackie, ki travay spesifikman avek bann veteran, konmsi anvi regroup zot dan zot ansanm pour vin ansanm, pour koze kanmarad, pour mazin sa leksperyans ki zot in gannyen ansanm, apre pour nou rekonnet sa servis ki zot in fer pour nou. Napa lenformasyon egzak lo konbyen Seselwa ki'n kontribye dan larme Angle, me atraver sa proze, biro O Komiser Britanik i ekspekte fer sa levanter. Zot pe osi mazin mont en legzibisyon pour kontinyen rekonnet servis bann veteran Seselwa, pour donn sans lezot dimoun aprann lo kontribisyon Sesel in fer dan bann gran levennman istorik dan lemonn. That's me down there. Legend Foundation i remet 100 000 roupi avek ansyen zwer foutbol milye laplenn lekip Saint Louis, Philippe Dorasamy. Sa fondasyon ti ramas sa larzan pandan en charity match ki ti fer Sanmdi pase Stad Popiler, kot 121 000 roupi an tou ti ganny ramase. Ladiferans pou ganny servi pour lezot travay sa fondasyon. Sete Chairman Legend Foundation, Don Anakura, ansanm avek lezot manm ki ti remet sa 100 000 roupi avek fiy e garson Philippe kot son rezidans Belonie. Dan rankont foutbol kot trwa lekip veteran, Red Star avek Saint Louis kont Saint Michel, e la larzan anmase dan sa rankont ti pou al anver ansyen zwer foutbol lekip Saint Louis, Philippe Dorasamy, alyas Tolor. Pour Legend Foundation, Don Anakura, son chairman, i dir ki zot in anmas 121 000 roupi, zot in gard sa 21 000 pour zot kapab fer lezot travay avek. E larestan larzan, sete le de zanfan Philippe Vincent Dorasamy ki ti kolekte sa sonm 100 000 roupi. Aktivite ki nou ti fer pour Tolor, e mon krwar nou'n anmas nou nou pou prezant en sonm 100 000 roupi ki nou from sa. E mon krwar mon bezwen remersye tou bann fanmir, akoz mon krwar pour sa premye, zot in ed en bon pe pour nou kontribye, pour nou ganny sa kantite larzan. Mon krwar zot in ede, zot in vann tiket, zot in menm anmenn dimoun, e mon krwar keksoz pli byen se dimoun in desann, pa zis donn larzan, in montre nou frer ki vreman football community in apresye li. Mon krwar ler ou get kantite dimoun ki ti annan dan stadium, ti en laprev ki vreman dimoun i ankor kontan football, e dimoun i apresye zefor ki ou'n fer dan football. Lotorite Lasante Piblik i dir ki ziska prezan zot in rikord sis lensidan kot omwen 17 dimoun in tonm malad apre ki zot in konsonm vavara kontaminen. Sa i enkli vavara fre e osi bann ki'n sale. Lanket dan sa bann ka i ankor pe kontinyen e depi ki sa lotorite in alert piblik lo sa sitiasyon omwen 2 semenn pase, i napa nouvo ka ki'n ganny raporte. Zofisye Lasante Piblik Prensipal, Madanm Naomi Lawrence, i dir ki bann lakour kot zot in rikord bann malez okazyonnen par vavara kontaminen i dan trwa diferan landrwa, ki sirtou Cascade, e osi Anse Aux Pins e La Misère. Dapre rapor, sa bann dimoun ti aste sa bann pwason ki swa sale ou fre dan trwa diferan landrwa, ki Cascade, bazar anvil, e osi kot en stall fri ek legim dan Sid Mahé. Pour konmanse, bann ka malez ti dan trwa diferan lakaz, kot omwen 10 dimoun ti ganny afekte. E apre sa, zot in osi ganny rikorde dan trwa lezot lakaz. Madanm Lawrence, ki osi responsab unit ki kontrol manze dan Minister Lasante, i dir ki bann viktim pa'n enkli zanfan e dimoun aze, me plito bann dimoun mwayen az. Nou annan apepre sis lensidan kot plizyer fanmir in malad. E an total, nou annan nou apepre 17 dimoun ki'n raporte malad avek sa pwason letan zot in konsonmen. E letan nou kontinyen interview bann dimoun ki'n malad, zot in menm dir nou pour dir zot in aprann pour dir ti annan en some sort of an auction sale of pwason ki ti arive Providence en pe letan pase. E bokou peser, bokou fishmongers, bann vander pwason, zot in al aste sa pwason. E parmi, nou'n ganny dir pour dir ti annan osi vavara. E depi ler sa suspected food poisoning in arive, nou pa'n rikord okenn lanmor. Napa personn osi ki'n admit lopital. Ou dir nou ki ti annan en lavant pwason Providence, ki bann peser in, probableman zot in al aste sa pwason laba. Eski ou pe dir nou ki tou sa bann pwason finalman in sorti dan en menm sours? Non, sa i en sours ki nou pe sispekte. Me parey mon dir, nou ankor pe investigate, nou anvi konnen si sa bann pwason ki'n kontaminen i annan en afilyasyon avek sa auction sale ouswa pa. Pour le moman, nou pa kapab etabli sa. Lotorite Lasante Piblik i dir ki ziska prezan, sa bann ka malad swivan konsonmasyon vavara in rikorde zis lo Mahé. E vavara i reste lesel lespes pwason ki pe ganny asosye avek kontaminasyon par en toksin apele ciguatera. Nou annan serten lenformasyon kot nou'n gannyen avek manm piblik, parey mon dir, pa tou manm piblik ki'n kapab idantifye non sa peser ouswa son vizaz, me sa bann ki nou'n gannyen, nou annan nou de. E letan nou'n apros zot, nou'n brief zot lo sa sitiasyon. E enn parmi volonterman in konsernen avek sa sitiasyon e in retire pwason. E sa de, e sa lot li, in en pti pe retantisan, me selman nou'n pran kontak avek lapolis osi, avek SFA pour asiste nou dan sa demars. E pwason ki'n ganny aste from sa de vander ti dan labaz pwason sale. E malerezman, bann ki ti pe vann pwason fre lo bazar, nou pa'n kapab idantifye zot ziska prezan. Selman i annan dimoun ki pe dir konmsi nou pti popilasyon, sa lakantite ka ki annan ki pa bokou, e lakantite peser osi ki annan, zot war li difisil pour konpran ki mannyer ziska prezan lotorite pa ankor kapab idantifye sours sa pwason, kote sa bann pwason in ganny lapes. oubyen ki'n arive avek sa bann pwason ki zot in end up kontaminen? Dan sa demars food poisoning, i napa zis Minister Lasante. Minister Lasante i annan son serten limit, ouswa son serten bout ki li i tackle. Me nou osi annan bann lezot lazans, lezot lotorite, tel parey SFA, ki osi on board e ki zot osi zot pe donn lanmen dan sa investigation. Nou kot Lasante, letan nou ganny en food poisoning, nou annan pour nou apros sa bann dimoun ki'n malad, pran serten maksimonm lenformasyon avek zot e osi kolekte bann santiyon sa bann pwason. E tou sa, nou kote Lasante nou'n fini fer. Me i malere petet akoz nou lab isi Sesel, nou pa kapab run sa bann test. So, provizyon in ganny fer pour anvoy sa bann test aletranze pour konfirmen pour dir i ciguatera. Me baze lo bann siny e sentonm, i donn nou en lide deza pour dir i kapab ciguatera ki bann dimoun in gannyen. Me par kont nou osi bezwen esper nou lab results osi antre. Me lo kote pour idantifye whether sa bann pwason in ganny lapes dan bann approved fishing zone, sa i lo en lot departman ki osi pe investigate. E apre osi, ler Lotorite Lasante Piblik in fer sa lanons semenn pase, i annan lezot dimoun ki'n vin devan, nou'n war lo rezo sosyal, ki'n dir ki en bon pe letan sa kontaminasyon i deor, ki annan zot ki ti deza pe ganny sentonm, ki'n soufer avek sa lenfeksyon, e dokter pa ti tro konnen kwa. Eski korek sa? Anfen, nou, nou'n ganny alerte avek manm piblik pour premye fwa le 4 Zilyet. Lotorite Lasante Piblik i reitere ki pa pe dekouraz personn pour konsonm pwason, ki en konponan esansyel dan nou ladyet. Me okenn dimoun ki pa santi zot byen apre ki zot in konsonm pwason, sirtou varvara, i touzour kapab raporte. Mersi pour swiv bilten.